Álversframkvæmdir hófust með Viðhöfn í Helguvík í dag. Áformað að gangsetja fyrstu kerin eftir 2,5 ár. Undirbúningsframkvæmdir fyrir álver Norðuráls í Helguvík hófust í morgun. Gert ráð fyrir því að fyrsta skóflustunga að Kerskála verði tekin á næstu vikum. Páll Ketilsson segir frá. Fyrstu ummerki nýs álvers í Helguvík sjáum við hér. Og hvað sem fólki kann að finnast byggingu álvers á svæðinu, þá ljóst að það mun hafa gríðarleg áhrif á samfélagið hérna, en áætlaður byggingarkostnaður við nýtt álver um 80 til 90 milljarðar króna. Upphafsframkvæmdir eins og við vegað lóð og öryggisnet á samt verkefnisskrifstofu hófust í morgun eftir afhendingu byggingarleyfa frá bæjarstjórum Reykjanesbæjar og Garðs sem forstjóri Norðuráls tók við. Álver í Helguvík verður byggt í áföngum eins og á Grundartanga svo fyrirtækið vaxi hóflegum skrefum fyrir íslenskt hagkerfi. Áætlað að fyrsta áfanga verði lokið og starfsemi hefjist síðla árs 2010 og framleiðslu geta verið þá 150.000 tonn á ári. Undirbúningur hefur gengið allir mjög vel og við hefum gætt þess að fylgja lögum og reglum eins og undir og sömuleiðis hefur samstarfið við heimamenn verið mjög gott við sveitarfélögin á svæðinu, fundið fyrir mjög góðum og öflugum styrk frá stéttarfélögum og almenningi á svæðinu, þannig að ég held að það sé mjög mikill hugur í mönnum hér. Við getum sagt að þessi hittingur í morgun þegar að byggingarleyfin voru afhent hafi verið nokkurs konar forleikur og giftingin sé framundan eða þegar fyrsta skóflustungan verður tekin á næstu vikum. Nú búið að tryggja næga raforku frá Reykjanesvirkjun og Orkuveitu Reykjavíkur til þess, þó ekki sé búið að gefa út hvernig flutningsleiðir verði, en samkvæmt heimildum fréttastofu þá mun það verða gefið út á næstu dögum.